Hi. Hello, how do you do? Kumusta po kita, kabos? There are people with a good job but discontented, well-educated but unhappy, talented but depressed, beautiful but rejected, rich but sad. What makes people this way? Solomon said, life without God, no matter how seemingly valuable, is meaningless. In all things, put your trust in God. Kaya pala nadadangog ko kasubago suduman sa bagong umaga. Nadadangog ko mga tugang mga pagnilay-nilay may kinaraman sa wisdom ni Solomon. Nadadangog ko magayon ining minsay tabi ni Sir Ben Sinita ngunya na pag-aaga. Good morning tabi Sir Ben. Maray na aga tabi. Sa gabos nating mga teachers. Gabos tang mga teachers, mga tugang sa satuyang kapalibutan. Mga teachers tabi sa mga public school. Maray na aga tabi sa mga private school. Gabos na mga teachers tabi dyan sa Divine Word College of Legazpi. Mga teachers tabi dyan sa Forbes, good morning. Mga teachers tabi dyan sa CSI, maray na aga. Mga teachers tabi dyan sa mga taga-UNC, maray na aga po. University of Nueva Cáceres, sa Naga City. Mga teachers tabi sa Albay Central, Bagong Bayan. Mga teachers tabi sa St. Agnes Academy. Mga taga-Kabangan, Elementary and High School. Mga taga-Orosite, mga taga-Gogon, good morning. Gogon Central, Ibalon Central, mga taga dyan po sa Legazpi Port, Rawis Elementary School, Bugtong, Buraguis, mga taga dyan tabi sa San Roque Elementary School, EMS Barrio, mga taga Victory Village, Dap Elementary School, sa pang mga school, Buraguis, Legazpi, good morning tabi. Sa pang mga schools yan. Gabos na mga eskwelahan. Sa pa sa mga Albay Central, na-mention ko na sa Albay Central. Good morning tabi sa mga taga Bagong Bayan Central School. To mga taga school. Basta tabi sa gabos na mga eskwelahan. Good morning mga teachers. Maray na aga po sa Endo Gabos. Maray na aga po sa Endo Gabos. So ano yan sa tuya tabi na mga kababayan. Good morning. Welcome sa programang Morning Hirit sa DCGB. Sabi ni Pading Ray, kung walang Diyos, ang buhay ay walang kahalagahan. Kung walang halaga, ito ay walang kahulugan. Purihin ng Diyos. Aleluya, aleluya. Ay, yung palampadi pangyari surawit dawit. Ito, basahon ko na ngunya. Basahon ko na ngunya na pagkaaga. Ang kahoy namimidbid sa bunga. Basahon ta daw ini. Ay, pagkatapos na lugod pa rin kang pag-asa. Pagkatapos na kang pag-asa at may pinadrapalan sa ko si Pading Ray na rawit-dawit. Madali lang ta. Apodan ta mo ng pag-asa. Aramon ta daw kunhain na si Egay. Aramon ta daw mga tugang kunhain na si Egay. Ngunyan pungal daw. Tingnan natin kung napasain na si Egay. Sumainay na daw si Egay tabi. Ngunyan tabing Lunes. Petsa. Anong petsa ngunyan, John? Chief Ramir. 24 24. Petsa 24 pa lang ngunyan. Adi, makaskason man ang oras ta. Nawang petsa. Petsa 24, ngunyan mga tugang kan bulan na July. Yan, sandali. Nag-ring lang ang pag-asa. Ringing lang ang pag-asa.
madali lang ata kung ano na so mga typhoon signals ta. Nagring lang. Ringing. Nagring ang pag-asa. Ay, hello? Hello, Pag-asa. Good morning, Tabi Boss Ariel. Welcome po sa DCGB. Mahagad po kami ki-forecast. You are now on the air. Go ahead, Tabi. Para po sa tuyang update sa Bagyong Egay. Ang Bagyong Egay, nagkusog pa po ini yung habang ini nasa may Philippine Sea. As of 4 a.m., iniman rin namataan sa distansyang 565 kilometers east of Baler, Aurora. So, taglay na po mas naharap sa sentro nag-aabot sa 140 kilometers per hour. At may pagbugso, Kanduros na nag-aabot sa 170 kilometers per hour. So, sa lupoy na naghiro ini sa direksyon na Pasollopan sa Recasma na 15 kilometers per hour. Sa Angunya, nakabandi naman ang tropical cyclone wind signal number 2 duman sa northeastern portion kang Catanduanes kung sa ininan mga munisipyo kang Pandan, Bagamanok, Panganiban, Biga, Asing Gigmoto. Samantala, signal number 1 man ang mga probinsya kang Camarines Norte, Camarines Sur, rest of Catanduanes, Albay, Sorsogon, Masbate, kabali na po dyan ang Burias, Asing Anticaw Island. Yan po ang sa tuyang update para sa Bagyong Egay. Halo po dito sa DOST Pag-asa, Ariel Samucho. Hello, Sir Ariel. Pwede pa pakiulit kang coordinates, Tabi, kan Bagyo? Ang coordinates po as of 4 a.m. nasa 15.3 degrees north, 126.9 degrees east. Nasa ano po niyo, distansyang 565 kilometers east of Baler. Iyon. Aurora. Iyo. Tama ba? Pwede bang sabihin na although signal number 1 sa parte kang Catanduanes, number 2 sa ibang parte kang Catanduanes, 1 an kadaklan sa mga probinsya kan Alba, kan Bicol, pwede bang sabihin na gari kwan ini, lampalampas na sa Bicol region, Tabi, Sir Ariel? Yun po, sa ngunyan, masisa po yung forecast track. Ang direction po kaniyo, pasiring sa may extreme northern Luzon. So, sa, ang ano niya, ang sentro sa ngunyan, yun lampas na po sa sa Bicol region. Iyon, oo. Pero ano po, kumusta ang magiging panahon tangon yan na Aldaw, Tabi? Ano magiging sitwasyon? Bicol, alaw matay niyo may mauran na may mga pag-uran kita na kung sa inyo may mga pagbusok Kanduros. Since nasa Irano po kita ng yung tropical cyclone wind signal. Kasi delikado ang magpalaot sa kadagatan. Ayun, oo. Baka kay may magsira ngun yan. Darakulang alon ta palang sa kadagatan ta. Paano, Tabi, Sir Ariel? Ayun po, dahil po may bagyo. Opo. Salamaton, Tabi. Mabuhay ka po dyan sa Pag-asa, ha? Salamat po. Thank you so much, mga tugang Ariel Samudyo sa kamugtakan kang panahon. Number 1, Tabi, ang Albay, Sorsogon, Catanduanes. Part of Catanduanes, Camarines Sur, Camarines Norte. Pero sumay igwang parte ang Catanduanes na nasa typhoon signal number 2, Tabi. Mga tugang, kaya ingat-ingat lang. Ingat-ingat lang kita. Dengo na magluluwas dyan sa mga parasira tata delikado. Tabi, mga tugang, ang sitwasyon kan sa tuyang kadagatan, maukol pa. Pero ang good news naman, sa likodan mga tugang kan siring na bagay, sinapot ko baga si Ariel na Samudyo kung ano yan, kung pwede tanang sabihin na palampas na po sa Bicol, correct ngayon dyan. Pwede nga niyang sabihon na lampas na po mga tugang si Egay sa Bicol, ta siya yaw na po duman sa may partikan Baler, yaw na po duman sa may Baler, pasisiring na po siya duman mga tugang sa extreme yaw na po naman sa may extreme na northern Luzon. Okay? Iyan, Tabi, kaya pero magiging mauran, Tabi, may typhoon signal kita. Nagiging mauran, Tabi, sa palibot, Igwa, Tabi, kita mga tugang typhoon signal, kaya ingat-ingat, Tinang na magpararuluwas, Tabi, expected yan, mga tugang na magkakaigwa, Tabi, nin makusog na pag-uuran sa satuyang palibot. Henry M. in Kapon, baga makusog, sura na din. Henry M. Kaya lang putol-putol. 여보세요
Putol-putol mga tugang suoran kasuhapon. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Alas 5:20 oras mga tugang sa DCGB asin po sa Pilipinas. Basahan ko daw kamo kirawit dawit ngunya na aga. Ang titulo kang rawit dawit ni Padeng Ray, ang kahoy namimidbid sa bunga. Yuman ang gadadi. Rawit dawit ni Ray Romero kan Barangay Tula-Tula, Legazpi City. Diyos maray na aldaw sa Indogabos mga tugang, lugod na maugma an mga iribahan, daing pigiisip sa buhay na karatan, asin lambang saro yaon an karahayan. An marahay na kahoy dai mabunganin maraot, an maraot na kahoy dai mabuhay nin marahay, an maraot na gibo dai magdadanay, ang karahayan sana an sa tuyang isaray. Marahay na tawo, maray man ang gibo, dakol na pa nakatago, nakarahayan sa puso. An maraot na gibo, nakukuakan tawo, iyan ang sala, bako marahay na ehemplo. Kumbaga sa pamilya, yaon pinadakula, kan magurang an mga aki, sa tamang pagpadaba, makukuakan aki ang dakulang tiwala, ang balos sa magurang respeto man na dakula. An maray na kahoy o pagmaray an kahoy, maray man an bunga, arog sa aking igwanin disiplina. Nagsusunod sa magurang, nagiiwas sa problema, tahabong pasupgan an padabang familia. Papaano makukuha ang tiwala kan iba? Kun an pak naggimatan mga gibong daing data. Papaano maataman ang trabaho lalo na? Kun karautan sa isip, iyo ang nagdadara. Mapagal kun minsan magpaka-onesto. Kun iba nadadaog kanasabing tukso, baliwalaan gabos, tiwalang itinao, dahil nangingibabaw, ansalang kapretso. Sayang na pangaran, an pigi-ingat-ingatan, nagaron mahamot, nadaing kagayunan, bako man sa nalugad, nadaing kabulungan, siring man sa pandok, na panong kamunduan. Marahayo na ugali ang nakakaugma, iyo an inspirasyon kan matibay na pamilya. Diyan yato na hiling ang tunay na pagpadara, siring sa maray na kahoy na may marhay na bunga. Magayonon pa dian sa imong mensahe kan sa imong rawit-dawit kunya na pag-aaga. Good morning tabi sa imo Padeng Ray Romero. Maray na aga tabi sa inyo nga amin. Maray na aga tabi dyan sa mga taga-barangay Tula-Tula, Legazpi City. Yes, alas 5:25 na. Mga tugang sa Pilipinas. Sukan baga ano? So pandemic baga, baso COVID baga, bako naman ngunyan da emergency. O daw ano? Pangkansarong daw, di ba? O tabit ko di ba? O na may pinadrasa ko si Dr. Alan Lucanias, mga tugang na detalye tungkol diyan sa bagay na iyan, ha? Alright, alas 5:25 na. Mga tugang ang oras po sa Pilipinas. I-text na tabian sa indong mga birthday greetings in the morning. Papasadahan tatabi yan sa satuyang programang Morning Hirit. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning.
Good morning po sa Gabos. Day pa po nag-abot sa Bagyo, brownout tulos digdi sa Maslog. Ay day man po kibagyong maabot sa to. Tapalampas na po so Bagyo. Okay? Ay so mga load pala no, wala pa po load ko na iyo. So texter so load pala. Totoo na ta ipapukuan papaloadan ko tabi kay Adrian ha. Takan Sabado kaya they available sa tuyang loader para po diyan. Okay? Good news. Ang snack sa Sona ay puto bongbong, palitaw, pandesal, with keso. Ano nito? With keso. Yan. Okay. Good morning, Manay Miriam Arcos, Libod Kamalig Albay. Para dangog mo everyday from Biol. Yan, ng Libod Kamalig. Alright, sige po. Good morning, Tabi. Hello? Yeah, good morning, Henry M. Morning, Tapos Dan. ang panahon mo. Yeah, morning. Kasi nagduman ako sa last night ni Chunonong Rosal. Kaming tao. Aha. Grabing tao. Grabe Iyo. nakidumamay sa pagkabaran ni Engineer Chunonong Rosal Senior. Pati yung kumanso nagparasikalso mo, si Mr. Randy Ramos. Ang Teddy Sabalas. Kaligaspi. Aha. Nagpapahiling na, kasi mag-observasyon ko, nagpapahiling na mga supportadores ni Cob Noe, tapos ni Bayon G. Yaw naman. May mga politiko mga nagnuman. Kaya maraming so mangyari sa, lalo so necrological, theology, baka purupok nga uman, baka surpristi, tawag sa mga very close kay Chunonong, nag-istorya ka mga agi-agi din na. Aha. Ngayon pong hapon, alas 2, magkaigwa kay Missionary Kiem, banal na misa sa katedral, Albay Katedral para kay Chunonong. Kung pwede po kita magduruman, magdalang kipayong, gari mauran. Yan po alas 2, ang sa iyang pamilya kay Chunonong sa Albay Katedral. Baka kami sa tabi Henry M, na alas 2, dadarawan sa iyang bangkay, duman sa Force Lake sa Taisan, Legazpi City. Kaya ako po, personal mismo, si Dan Orense, nagkikidamay sa mga pamilya Rosal, sa Rosal Clan, sa paghalikan sa hinggan, namumutan na magura. Good morning, Brother Dan Orense, Alpha Phi Omega. Yes. Out. Thank you, Migo. Salamaton tabi na maray. Sandali, tamay nag-aapod. Hello, good morning. Good morning po. Hello? Hello? Hello, good morning. Nawawala yung signal natin. Mga tugang hali po dyan sa luwas. O sige, uy, alas 5:30 na pala na di. Oras mga tugang sa Pilipinas. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Lifted na mga tugang kan uminagi pang Biyernes ang public health emergency throughout the Philippines due to COVID-19. Yan. Due to proclamation number 297. Yehey! Ma-interview kita kan sa Department of Health. Pag sinabing lifted na po ang gabos, para po sa pig-apod na public health emergency, mga tugang sa Pilipinas, anong kung sabihon kaya yan? Ang mga may protocol pa ba? Wala na. Iyan ang ihapot sa mga otoridad. Nasa linya po mga tugang si News Director Mar de la Cruz. Headlines kan mga bareta sa lado na ano pig signal mo tabi sa ko jing tabi ibang pangalan na pigtaw mo sa ko pare. Sige. Tabi madali lang tabi. Mga tugang tating na natin. Ito na muna. Hindi na muna kita habang laton tatabi ang mga headlines in the morning. Pakigreet kay Manay. Okay na to. Nagdadangog salamat. Okay na to. Morning daw. Bation mo man kami digdi sa Napaw. Baka kay lalo na po mag-agom na si Nabel Vasquez. Jobs Marco na pirming nagdadangog sa programa. More power. Good morning, Tabi. May signal po sa Albay. Ayun na po. Gwa na po na signal. Signal number 1 po kita, sa probinsya Canalbay. Good morning, Tabi. Mauran sa
Mauran Tabi sa Mauraro, Mauran Tabi sa Legazpi. Good morning Tabi. Bako man mauran digdi. Bako tabi mauran digdi sa kuan. Bako tabi mauran digdi sa kuan sa Legazpi. Yo, bako tabing mauran. Asob nawa, bako tabi na oran. Okay. O sandali lang, tanasa linya po si Pading Alarmario sa dagdag na report. Hali po dyan, mga tugang sa luwas, aramon tadawan mga istorya. Ngunyan na pagkaaga sa Morning Hirit. Good morning, Paringal, kamin. Good morning, pade. Paboron ang alay ko ngunyan sa mga maabas. Matindihan mga brownout ngunyan kan alay ko. Puon pa kan Sabado. Ngunyan naman mag-aga. Brownout na naman digdi sa southern part kan Legazpi. Expected iyan na mangyayari pa sa mga masunod na oras dahil pa natatapos ang padagos na pag-iirahay kan Aleco sa mga posteng haros magkaturumba na sa kahaluyan naman na padagos pagkasalidahan kan Sabado dyan sa may Market Street nahiling ta mismo ang sponsors man kan Aleco na salidahan ang mga poste haros maghapon so sarong poste nadupisilan man sinda sa pag tapos kay ni dahil sa mga kontador big tarakod pa tigsalidahan sa poste and nakakapira pa mga poste anaros tumbado na napadagos naman kanya pigluway-luway kanalay ko na matapos ini kay expected pa yan na mag-brown out sa mga masunod na oras pero ngunyan mag-aga pinuna na naman dahil yun ang anini nagparasparos naguran-uran ang epekto padagos ang brownout kaya paboron sa mga maraut na mga elementos lalo sa mga mabas. Yan ang mga kalas ka informasyon di South and Legazpi Alarmario DCGB. Thank you, Paringal, sa report. Mientras tanto, ramonta na mga headlines, mga tugang, kan mga bare... Okay na, tabi. Si Pading Mapi rin na. Pwede na, alright. Ramonta na mga headlines, kan mga bareta, mga tugang ngunya na pagkaagasa sa tuyang programa. Headlines ngunyan na morning. Sa Morning Hirit, mga baretang maraluwas sa mga periodiko, enot sa programa niya to, ngunyan pungal daw. Good morning, Pading Mar, kamin. Good morning, VP. Good morning sa mga tapantabay. Headlines ko niyan, mga local officials pinagirumdum na paganda ng bagyong Egay. Sobrang 2,000 na bisita, piglilao man ang mag-attendin sa ikaduwang zona ni Presidente Marcos Jr. Mga pagkaon na Pinoy, isiserbi sa mga ini. Second zona ni Presidente Bongbong Marcos posibleng abuton iniinin 45 minutos sigon kay Speaker Romualdez. Zona ni Presidente Bongbong Marcos dapat mangmuklat asin mangidkik sigon kay Senador Escudero. Roadmap sa pandemic recovery dapat ilatag sa zona ni Presidente Bongbong Marcos. Senador rinagad sa publiko na mantinidong mapagbantay asin maingat abisar kang pagbawi sa state of public health emergency sa nasyon sa COVID-19. Face mask pwede nang halion sa jeep asin bus sigon sa DOTR kasunod kang pagbawi ni Presidente Bongbong Marcos sa state of public health emergency dahil sa COVID-19. Regulasyon kan AI, Artificial Intelligence sa nasyon, Pipe Dalina. Commission on Human Rights pinatanidan sa pagtabang sa international o kaya sa ICC sa War on Drugs Investigation. Mga mamamahala sa MIF dapat tali sa investment as in finance and sector. Pagsulo ng APG sa zona, makusog na pinagbabawal kan Philippine National Police. At since pang headline, dating Presidente Duterte nakabalik na sa Pilipinas, alis sa China. Nagano duman si dating Presidente? May tig-inaguraran duman na sarong building na ipinangaran sa ina niya na dating maestra, sin taga-dumampalaan ang roots. Aha. Tapos, sa side trip niya, nagkilingan sindakan friendship niya na si Xi Jinping. Naghapit siya? Oo. Ano siguro ng kandwa? Dayman pigsabi. Tema sina. Nagkumusta man sa nagayon? Dayman pigsabi ko ano figuro na.
Kaibanan niya pagduman si dating Executive Secretary Miguel Dia, buda si Pastor Kibuloy. Ayan, okay. Okay. Alisan niyo, Space, sa pangarap mo ni Jenny, atin siyempre kang PYS Enterprises. Hanapon sa na Mr. and Mrs. Orlando Medical dyan sa Oros at Vegas City. Basta radyo, PYS niyan, 24/7 konektado ko mo, maski daing load. Ini po si Marnila, good morning. Ito pa rin Mars sa mga headlines in the morning. Diri po sa DCGB, alas 5:35 na, oras mga tugang sa Pilipinas. So sa mga minamarata pa sa na dyan, kasabago po, napunan sa pag-asa, mga tugang an halos gabos na probinsyas, kan Bicol Region, mga tugang signal number 1. Ano? Signal number 2 po an ibang parte kan Catanduanes, mga tugang, mantang signal number 1, man ining parte kan Catanduanes, na naghampang po digdi sa probinsya kan Albay. Pero tabi ang mga probinsya, mga tugang kan Camarines Sur, Camarines Norte, Sorsogon, Albay, nasa irarom tabi kan signal number 1. Ha? Signal number 1 po kita, pero ang sabi ni Ariel Samudyo Kasabago, ang bagyo, mga tugang papaharayo sa Bicol Region. Ha? Yan tabi ang good news niyan. Ha? Papaharayo po sa Bicol Region, mga tugang ang bagyong si Egay. Minusog pati ni. Ha? Kung minusog pati ini, pasisiring po siya duman sa extreme, mga tugang Northern Luzon. Okay, ha? Kaya po, mauran mo niyan sa mga parasira da dyan. Pinapatanidan ka muna dahi ngunat tabi magapararuluwas, ha? Di maglawod. Ngunyan tabing aldaw ta, ano yan, ha? May mga pag-ukol na makusog, ha? Diyan po mga tugang sa kadagatan niya to, darakula ang balod, ha? Darakula tabi ang balod sa satuyang mga kadagatan sa halos buong Bicol Region. Ha? O beno? Mga tugang aramontan, mga buena mano, dagdag na report, hali po dyan sa luwas, kay iba po ang Mega Force Patrol, kasabay dyan si Jimmy, nasalita ang sa tuya tabing Chief Reporter. Jim, good morning Jim, come in. So, Bibi, mauran-uran man garay. Tranquilo sa ko yung responsibility. Thank you, Lord. Sa iba pa niya itong mga istorya, ang Presidente kan Area Development Team, kan Second District na nailihir kan mga alkaldes, iyo si Mayor Caloy Baldo kan kamaligkon sa masarong taon na siya bilang Presidente. Ang problema, dahil pa ini nakakapongsyonal officialmente dahil lang saan mga record papeles kan previous ADT President, dahil man ay turnover sa bagong ADT President. Ang dating ADT President sa BBP, iyo ang dating alkalde kan Legazpi, former Mayor Noel Rosal, kung sa inday masabutan ko nata dahil informal turnover. Sa maabot na Disyembre masarong taon na sa turno si Mayor Baldo, alaga dahil man inabilog ng mga programa asin aktibidad dahil lang sa nasabing rason. Anter District, kung ikukumpara sa pamamayo ni Mayor Jory Marcangel Carobillar, gulpinan mga komplisimento, mga programa asin mga aktibidad na na-develop, alaga ng ADT Second District dahil nag-abante dahil lang sa nasabing rason. Dahil lamang kinag-remind, baka nalingawan, dahil kinag-remind kay Mayor Rosal. At ako nahaloy na iyan. 1 year na by December. Kaya nga, ito siguro, nag-na-appoint siguro siya, kang alkalde pa siya kang Legazpi, bako? Bako? Pero, Dahil lamang kingaya nag-remind, o si na in charge sa ADT na ma-remind sa alkalde na ma-turnover siya, kan sa iyang obligasyon. Actually, Bilang. Tapos siyempre, baka nalingawan, tatapos na ang term niya. ora man nagre-remind. Ayan, sana. I-remind ta na sa nagaro. Trabaho ta na ma. Area development din baga, may baka igo kang may vice chairman kaan, Igawa. di ba? May kon baga yan, may apod kaan. May official, di ba? May officers, di ba? May secretary. Kaya nga ni. Nasa pagman gayon. Lamang pwede i-remind. Kung may pondo ang second district, may sharing po niya. Para makakuan man sana, ma-remind man sana. Para simple na turnover gayon, di ba? May secretariat yan. Iyo. Yeah, di ba? Remind pag nakatao. Kita naman ang ma-remind. Kita naman ma-remind naman kay ni.
Basta sa nasato. Nag-era, sana. Sana. Kay Henry M. Bodas Basta na. Bay, sana. Okay na, kita na ma-remind. Okay? Aha. Okay. Kung ako kita ma-formulate kan mga activity in program. Tapos pa-proban to sana naman naman. Papurbanta na yun. Maturo ka na sana sinda. Okay. Ayos, mga dagdag na informasyon, Jimmy, na salita di si GB News. Thank you, Jimmy, sa report. Hali dyan sa luwan. Bueno. Mga tugang oras natin, alas 5:40 na po nin pagkaaga. Nasa linya po ang dagdag na text na po ang mga greetings, ha? Yung mga birthday greetings natin, text na po tod lang, ha? Pasadaan ta yan mga tugang pagkatapos kang report kan sa tuyang mga pag-iriba. Hali dyan. Ans Galero po, may dagdag na report. Good morning, Ange. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Tranquilo sa Albay District. Mientras tanto, sa iba pa niya itong impormasyon, sunod-sunod na naman ang mga operasyon kontra sa illegal na droga ang ikinasar kan PNP asin PDEA Bicol sa probinsya kan Masbate. Usog sa report kan PNP Bicol, nasa 714,000 kantidad nin illegal na droga ang nakumpiska rinda sa ilibong bypass operation sa barangay Nesri, Masbate City kontra sa mga suspitsadong Sindaloid Sia asin Maria Cristina Ranyola. Nasa 105 gramos nin pagtutubo ng shabu ang nakumpiskar sa dawang persona. Sa ibang nalado, 136,000 pesos man kantidad din na pagtutubo ng shabu na may gabat man na 20 gramos ang nakumpiskar kan mga otoridad sa sarong 39 anyos na suspitsado sa barangay Armenia, Uson, Masbate. Ang mga na-arestar na persona nasa kustodyo na kunyan kan mga otoridad para magampang sa kasong pagbalgar. RA 91651 Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Siniguro mo niyan kan PNP asin PDEA Bicol na palagos ang pagkudusid din danin darakolang operasyon kontra sa illegal na droga para mahalin o kaya makortar na ang impluensya kani sa manlain na parte kan Kabikolan. Yung tabi VP ang initial informasyon kay Bahan si Boy sa mobil ang Galero DCGB. Salamat, Ange. Good morning kay Ate Mia. Oy, anong oras kaya dyan sa matanga dyan sa Netherlands, ha? Matanga po dyan sa the Netherlands sa saan si Ate Mia naka-star? Harani sa The Hague, di ba? The Hague, tama, dyan sa the Netherlands. Good morning, Tabi. Ate Mia, regards kay kay Jan. Regards kay Jan. Mabuhay. Takito kanyan kami sa Amsterdam, nagprograma akong alas 5 aga. Alas 11 duman, alas 11 matanga duman sa Amsterdam, Kung sabihin ngunyan, mga nasa 11:45 na ang oras. Matanga, mga tugang duman sa Europe. Mataka patabi, Ate Mia. Mataka pa, Ay, doda ko naman. Gari, nagahalat ka kan tamang pagkakataon. Adi, nagahalat ka gayod ka. Doda ko naman. Baka nagkaraigos ka na. Sarawayon ka ngayon. Uyog-uyogon mo. Alas 11:45. Mata. Tama, di ba? Pare pangida ko nagburo message nga nadudahan nga ilugod kita dyan. Dyan in Marcia. Maray na aga. Nagigibong report pala. Ano nga yung report? Ala. Regards manay, katabi manaya, regards to John and Mia dyan po sa the Netherlands. Maray na aga po sa inyo. Good evening nga pala. Good evening. Hi John, good evening to you. Long time no see my friend. Right, Jomar Bien nasa linya. Good morning Jomar. Come in. Good morning BP Henry. Good morning sa mga parantabay sa panahon. Mauran-uran na digdi sa 1st District in Albay. Daray ni ka nagdadangadang na marawat na panahon. Mientras tanto, BP Henry,
Traffic accident ang nairehistro digdi sa police blotter kasubangging matanga kung matapos na sarong biker ang binundol sa likudan kan sarong motorsiklo. Sa report digdi sa Tabaco Blatter alas 11 ang pagabanggi. Kaso banggi digdi sa Purukuno Barangay San Lorenzo, Tabaco City National Highway. Nagbike ining si Renato Villare Banyares, 59 years old, mayagom construction worker, residente kan Puro 4 Barangay Bakakay, Albay, hali sa Tabaco, ang direksyon kay ni pasiring na sa Bakakay. Kan mabangga ini sa lubutan o sa likod kan sarong Suzuki Bergman motorcycle na pigmamaneho ni Christian Bravo Belgat, 23 years old, sales associate, residente kan Barangay Bongga kan Bakakay na may backrider na si Armando Borser Villanueva Jr., residente kan Purok 3 Santo Cristo, Tabaco City. Dahil na riparo kay ni, dahil anta alas 11 ng banggi, dahil na ano pa man na ilaw na bisikleta. Kaya kung kaya nabigla na sa naining driver kan sa pagpadalagan niya kan motorsiklo, bigla na sa nang nataraka siya. Iyaw na pala na susundan niya na ang bisikleta, na dain niya na nalikayan, nabangga niya ini. Ang resulta, gabos na tulong mga imbueltong persona dinara sa Siga Memorial District Hospital, Kasubangging, Matanga. Yan BP Henry, ang Laucan Police Blotter digdi sa Siyudad ng Tabaco, Jomar. Salamat, Jomar, sa report. Hali dyan sa luwas. Ay, good morning man tabi kay, ano yan? Ano tabi? Ano yan, Ate Mia? Dahil na kaya mag-happy-hap. Kagaga din man na Diyos nga yan. Yung figururan tadi sa Pilipinas. Matanga kaya duman sa kwan. Duman tabi sa Netherlands. Good morning. Ay, ito good morning tabi kay Elisa Fajardo from Carmona Estates, Cavite. Ma'am Grace Bonaobra, good morning everyone kahit mauran. Marlene Lunas, pabati po sa ngaya kapatid ko. Pabati po sa kapatid kong si Nacion Arcos ng Libod Kamalig. Yo, happy birthday, more birthdays to come. Yan, okay? Sige po, happy birthday natin. May carpal syndrome kaya. Ay, kapilyan man iniman si Ate Mia man na sa buhay. Nakakatikwil da. Pero ining babae, bili mo na, matibayon ini minadats. Matibayon ini kantaramon in duman sa Netherlands. Sa Netherlands, kaya pag nagtatrabaho ka duman, dapat matibay ka tabi sa endang lingwahe. Marie Chris Sunga, good morning daw from Tabaco City. Ching Alaurin, good morning tabi. May listener kita from Germany. Madali lang ha. So, from Germany. Chris Liobrera, nakatuto kami digdi sa Ace Medical Center, Legazpi. Hello po sa Liobrera family. Yan ha. Teya Langs. Yan ha. Pa-shout out po ngaya from Germany. Yun. Sa Germany. Maray na agatabi sa imo. Thea, Divine Merlina Linali, maray na aga po sa endo from Israel. Uy, talaga ha, worldwide ang sa tuyang viewers ha. Israel, uyog-uyog, aram mo, gusto kong makaabot yan sa Israel daw. No rin ako pwede makaabot dyan. Gusto ko talaga makaabot dyan. Ha? Europe, nakalakaw-lakaw naman kita sa nagkape ng lugar. Israel, sa Roma, nakaabot na ako. Yan ang sa kuya na gusto ka, mga pangaturog. Ang gusto ko na sana, mga tugang, makaabot lamang ako sa Israel. Yan sa lugar na piglakaw-lakawan lamang kan sa tuyang kagurangan. Mataya daw ako sa kwan. Mataya daw ako sa loto sana. Baka lamang mataymingan ta ang loto. Makapa-Israel lamang kita. Hanggang kita sa Egypt. Ya? Sa Jordan. Oh. Adi? Luto ang pag-asa. Luto ang pag-asa. Numar Despueg. Maray na aga tabi. Nakatutok ako sa imuhali digdi sa Prieto Dia, Sorsogon. Maray na aga. Alright. Tingnan natin. Buena. Oh, okay na to. Ito. Edeskeho.
Nakipicture pala sa imo migo sa duwa kong kasikad rider sa may LCC Tahaw Road. Iyo baga migo, nakiselfie sa kuya. Paguna ko feeling ko, pero artista naman ako na. Ngayon sir, Henry M, pwede nga maki-selfie? Gari feeling ko, pero artista naman ako. Good morning tabi sa mga katropa ni Amigong Lois na amigong ano yan? Alam ko na, amigong ano ini, nawala na gud sa isip ko. Amigong ano nga nito? Esquejo. Si amigong Ed Esquejo. Yan, maray na agad tabi ha. Fonta Estrella, kumusta pa ang panahon natin from Uwas Coastal? Signal number 1 po kita ha. Di magluwas-luwas pero paharayo na po sa tuwi ang bagyo. Tabi, Agnes Serrano, birthday greetings to my daughter Maria Fiona. Agnes Serrano, happy birthday po sa sayang akin na si Maria Fiona. Del Moral, good morning daw. Pakigreet man ki Dr. Mary Ann Bendania Malto sa Kumon Kamalig. Happy birthday ngunya na aldaw. Dr. Mary Ann Bendania Malto, happy birthday po sa imo. That's your birthday, Jessica. Good morning tabi dyan. Sheila Buela sa mga taga-Rapu-Rapu. Ingat kamo dyan. God bless. Ha? Time. Sige. Amigo, nga nito tabi Ed. Amigong Ed na suduwang naki-selfie sa kuya duman sa may kwan, sa may LCC. Pakibata day ko napot sa pangaran. Nasubok ako magabot kang pangaran. Para dango kong tasudwa pagkaaga. Paki-chat mo daw tabi, amigo, sa pangaran kan daw at i-greet ko lamang. It's all the best. Okay. O bueno, mayroon pa ba? Mayroon pang birthday. Okay, sandali lang. Taon ni si Kwan, si Lars, Lysel Lars. Good morning, tabi. Nagkakape. Uy, Lars, mag-Jim's Coffee kami go. Mag-Jim's Coffee ka tabi. Importante na nagka-Jim's Coffee kita pagkaaga. Margaret Cristo, mother, pa-shoutout nga ito may mother Estrella Cristo ng Bulo TV Albay. Bulo TV. Elena Balaguer, good morning from Tabaco City. Tedan Echage, good morning tabi sa hali sa Ace Barber Shop. Oy, amigo, maray na aga ha. Madyan ko ta ako kasuapon. Tumapagunting naman ko ta ako eh. Di ako nakakuan, di ako naka-happy. Chet pa din yan, maray na aga. AJ Lumibaw. From Libon, maski maoran ngaya disperas sa ay disperas mo yan sa Libon palan. Ano? Ay sa de bale, sa aga medyo paluya na yan ta. Parayo na po sa tuwi ang bagyo. Iyo po. Gilbert Maravillas, good morning. Happy birthday po to me. To my hello to happy birthday to me. Hello to my mother Estrella Cristo, Margaret Cristo. Happy birthday. Tabi sa imo, mabuhay. Okay na? Okay na ba? Okay. Good morning daw from Nacor family. Claire Maria Nunez. Good morning, tabi. Rolly De Pilios. Shout out po sa mga taga Viga Rapo-Rapo Albay. Yan. Juan Manlangit saka Meldino. Tabi migo. Yun. So picture pa lang sa kuya kaso sarong aldaw dyan sa may kuan, sa may sa may LCC. Si amigong Juan Manlangit. Good morning, John. Gibunta man ngayon amigo na John man lamang. Bako, Juan, grabe man. John, Juan Manlangit, saka si Mel Dino. Yan, maray na agad tabi ha. Mga sikat boys, mga parabisikleta. Maray na agad tabi sa endo ha. Juan Manlangit saka si Mel Dino. Good morning. Tabi. Mabuhay ka mo dyan. Advance happy birthday to Kisha Marie Luna Sadile. Sabi ni Karen Joy. Laur Argente Moreno. Good morning. Tabi hali sa Cabuyao City. Morning po sa Bismonte Sionisio. Listening family. Hali po sa Jerusalem. Baka kay Albay. Paguna ko sa Piglansi mo naman ako Paguna ko hali sa Jerusalem sa Israel. Baka kay pala nasarawayon ka na. No. Good morning. Good news daw. Walang tubig
Good news, may tubig. Bad news, orange water ang kolor. Salbata na sabi ni Jerry. Good morning, sikat ka man talaga. Artista ka baga sa radyo. Ay bako man po kita sikat. Migo katabi. Kanang. You're grown, Ito. and yet you're Happy birthday, Tabi, mga tugang kay Attorney Grex Lagman, Governor, Province of Albay. Yeah. Good morning, sabi po ni Ate Rona, nag-greet. Happy birthday. Ate Rona, sabi niya, happy birthday po kay Gov Attorney Grex Lagman. Buda sa pang greetings. Good morning, Henry M. Happy birthday po kay Gov Grex Lagman from Rondon Ricaport. Yes. Good morning, Tabi Gov. Happy birthday. Happy Monday, sir. Irene ng Ligaw. Ay, wara na. Mara na. Happy birthday. Happy birthday po kay Julie Rose Gaviria sa Buyuan. Sabi ni Leonito Gaviria. Happy birthday, Tabi. Nagdadangog ngaya kami digdi sa Manila, sa Tondo, Tagadaraga, Tabi. Sabi ni Romel, dawat. Yes, ha. Good morning, Tabi, sa yan, ha. Salamaton, Tabi, sa pagtutok, ano? Tabi, sa tuyang programa ito. So concern lang po sa Duterte Highway sa raot na bulldozer daiman pigali sa tinampo. Igwa man ni nagakwari diyan sa railings kan Duterte Highway. Ginaba ta duman nag-agi, paabot po sa concern. Ay, Joshua, riparo do Tabi tanto din digdi po sa may Barangay Rizal kan Legazpi, perming baha sa may basketball dit sa Nauran. Good morning, Tabi. Nagilamaw masiramon sa kaya nagkaturog. Ano palan ang lugar na may signal sa Bicol? Ay, tiraram ko ng kasabago migo. Albay, Sorsogon, Camarines Sur, Camarines Norte. Typhoon signal number 1 po yan. Buda part of Catanduanes. In part man ka Catanduanes, Tabi, signal number 2. Okay? Ang good news, taan bagyo, Tabi, paharayo sa tuya. Ha? Paharayo. Ang bagyo ngunyan, dumana sa may Baler, Quezon Province. Ha? Payaw na po siya dumana sa lugar na ito. Kaya paharayo po sa tuya, Tabi, ang bagyo. Okay? Kumusta, Tabi, sa Santa Florentina, Madronio, Arevalo, Rosin, Poche, Aringo, Candia, Ardales, Agripa, Aranya, Maraya, Monforte families. Good morning. Belated happy birthday kay Jade Ariete sa Bangkirohan. Hali kay Mama Jeremy Ariete. Okay. Okay na to. Ay, pigahanap na sulod kay ini. Ay nga, sulod ko, Tabi, iyo. Yan na po totod sulod. Tadi available so kana. So, sa tuya, Tabi, na loader kan Sabado, Buda, Domingo. Ta nagsimba. Diyan pong man taon pag alas. Yan, tato lang pagliwanag, ha. Te forward ko to, Tabi, sa sululudan na 100 pesos. Okay. Attention DPWH, pakarayon, Tabi, ang tulay dyan sa Padang Lit, Oran, nagbabaha na. Aha. Ano may kasalan po? So, Oran, bako so. Okay. Kasabay na po sa strike sa Albay. Wala po. Wala mang announcement, Tabi, sa Albay. Kurigwa, Tabing transport strike sa aga. Malipot na pagkaaga sa Gabos. Happy Monday. Belated birthday po sa Kuyang Lolo Wiro Morales. Okay na? O sige. Ramontan mga dagdag na report. Hali po dyan sa lawas. Nasa linya si Joshua Bino. O Joshua, pakiling mo ka itong text duman sa may Duterte Highway daw. Buda taon-taon, baka may makaurong kita na taga DOH, ha? Tabi, para sa explanation. May kinaraman sa lifting mga tugang public health and emergency due to COVID-19. Yan, ha? Although, ako aram ko, kaya ko man na ipaluwayan yan. Kaya ta naman na ipaliwanag niyan. Pero, mas maray nang igwa kitang nakakauro na otoridad, di ba? Araw kang pagsulog ki face mask, ang gabos ng mask mga tugang tatanggalo na. Tabi, di ba? Buda iba pa, Tabi, sa palibot ta. Pero may kaso, ang Pilipinas, igwa pang kaso. Ang Pilipinas, igwa pa po nin pirangan, dali lang ha. And so, pinadara sa kuya kan barkada tang sumparadangog ta. Ang Pilipinas, igwa pa ki, ay nangani ito. Wala lang ha. Ang Pilipinas, so pinadara sa Dr. Alan Lucanyas,
ang Pilipinas as of July 22 igwa ki 5,199 active coronavirus cases. 5,199 pa ang Pilipinas, ha. Base dumantabi sa pinadala sa kuya na data ni report pala hali sa Rappler ni Dr. Alan Lucanyas. Good morning, tabi Doc Alan, mabuhay ka. Sa mga taga-Buyuan, happy birthday po sa pamangking kong si Jolie Gaviria. Okay na to, nabasa ko na ito, Jolie Rose Gaviria. Joshua Bino, good morning, come in. Yes, good morning Tadi VP, good morning sa mga paraantabay. Sa dagdag na bareta, nabistuhan na kan sa iyang mga kaparyentes itong bangkay kan sarong lalaki na nadiskubre na silang nagpapataw-pataw sa kadagatang sakop kan barangay Victory Village kanakaaging Aldao. Kanakaaging Sabado tabi iyan na VP day na ito ng buhay. Kung matatandaan, alauna imedyan hapon kanakaaging Sabado, kana madiskubre kan sarong security guard kana embarkadero ang bangkay kana unang bito ng lalaki na nagpapataw-pataw sa kadagatan sakop kan sabi ng barangay. Positibo ining in-identify kan sa iyang kapamilya bilang itago pa na sa NDP sa pangaran na TJ, 24 anyos ini, residente kan barangay Bitano, Legazpi City, saro ining baggage boy. So naging pagresponde kan pinagsarong pwersa kan na Legazpi bada Coast Guard Substation na Albay. Marikas man ining na-retrieve ang lawas kan biktima asin idinalaga din sa Legazpi Hospital alagad duman pinagdeklarar na gadan. Na-identify ini kan sa iyang mga kapamilya matapos man maglakop naman sa social media ang naunang bito ng insidente. Nagtutubod ang pamilya kan biktima na suicide case ini dahil ang susug sa sainda and nakarecord mo ni sa patura kan Legazpi City Police. Nagasapar ng depression ang naunang bito ng biktima dahil sa nagkakaperang mga problema. Kung kaya dahil naman din nag-request din na autopsy sa lawas kini and ngunyan yaw naman din sa sarong portalya nakapatente. So yan tabi VP, follow up kan mga nagbubutuang istorya kan mga mga likod na Aldao. By the way, so text sa bago about the highway, pa-share the tabi VP, taud-taud sa naman. Joshua Bino, DCGD. Thank you, Joshua. May pahabol pa digdi happy first birthday kay Natalia Sarampote. Love ka namin from Antizen. Yan, ha? Natalia Sarampote, happy birthday. Mag-Jim's Coffee na po. Good morning kay Ging Villanueva, pinagkamagayon sa Legazpi Public Market, sabi ni Alter Hogo. Good morning, Tabi Padi. Babati lang mga taga Kumadkad Castilla, laging nakatutok sa programa mo. Oy, maray na agad Tabi, sir. Sir Elor de Abion, maray na agad Tabi, amigo. Mabuhay ka. Good morning sa mga taga Kumadkad Castilla. Kumusta mga kabayan? Mabuhay ka mo dyan, ha? Ali po kay Elor de Abion. Good morning, sir. Amigo, maray na agad Tabi. Kumusta ka na lang? Sige, ang mga bareta, mga tugang masunod na habang ihanda na po ang pagtimpla mga tugang kan Jim's Coffee, no? Iba-ibang variants yan, available po sa mga supermarkets, grocery, mga drugstores. Yan po sa LCC, igwa kayo ni dyan. Iba-iba tabing mga sari-sari stores, available po ang Jim's Coffee. Mamili lang po kibang variant, available naman yan, ha? Igwa na kita ki Jim's Coffee Twin Pack, di ba? Kaya po, pwede na po na makabakal nin sadit-sadit sana mga tugang na good for 1 tasa. Ayan, 1 cup sana, ha? Okay, pag makape, mga tugang dapat Jim's Coffee, ang kakaibang kape. Nagkape ka na, may health benefits pa, mga tugang sa lawas nin tawo. Kung kita po naka Jim's Coffee, sabayan lang yan nin healthy diet as in exercise. Siyerto, mga tugang Jim's Coffee, mga tugang the best. Happy birthday. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo?
Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Initabi si Kapitan G. Samaro Mobio, ni Kanablang Bulod Pidoran Albay. Idi sa mga kabubuldan nin Pidoran, pirmi kaming pinagbisita ni Congressman Didi Cabredo. Tinuruan niya kan mga tao idi na maghigos, magtaranom, tanganing magkakaayuning pagkaon. Kantugon samo ni Kong Didi Cabredo, idi magpara asa sa gobyerno. So mga kababaihan, tinabangan niya nin pagkakaayunin kapital para magkanegosyo. So mga asawa nin kababaihan, tinabangan man niya na magkatrabaho. Payaba kami ni Kong Didi Cabredo, kaya payaba man siya. Serbisyong progresibo sa tercer distrito nin probinsya ni Albay. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsula sin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsula sin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan.
Huwag magpapaloko sa fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Alas 6:09 oras po sa Pilipinas. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines mga tugang kan mga bareta. Albay Provincial Agriculture Office may plano na para mamitigar ang epekto kang El Nino phenomenon sa probinsya kan Albay. Biyahe kan mga saradit na lundang pandagat sa nagkaperang parte kan Bicol Region suspendido dahilan sa bagyong Egay. Sa lado nasyonal, mga local officials pinagiromdom sa paghahanda kan bagyong Egay. Sobra 2,000 na bisita, pigla o man na matindir sa ikaduwang zona ni Presidente Ferdinand Marcos Jr., mga pagkaon na Pinoy isiserbi sa mga ini. Sa ibang nasyon, sobra sang gatos katao gadan matapos ang 200, umaabot sa 200, nalugadan sa maabot na sarong bulan na pag-uran sa Pakistan. Business News, presyo kan produktong petrolyo sa giraray na maitaas sa agang Martes alas 6 nin aga. 10 sinyales na bako ka-healthy, sigon sa mga eksperto, aramon, taod-taod lang. Detalyes mga tugang kan mga bareta nyato sa lado lokal, may plano asin lakdang ang napigigibo ang Provincial Agriculture Office para mamitigar ang epekto kang El Nino phenomenon sa probinsya. Sigon kay APAW spokesperson Mike Nunez, kanakalis na taon nagbilog sinaning grupo na magiging katubang kan malalain na ahensya para sa information dissemination sa mga parauma kung ano ang dapat gibuhon para mabawasan ang epekto kang El Nino phenomenon sa saindang pananom. Ipinaliwanag ni Nunez sa programang Boses kan Kapalibutan, nagkaigwa sindanin koordinasyon sa mga ahensya de gobyerno para sa pag-irahay kan mga irigasyon sa mga kabasan, asin ang pagpromoter nin synchronous farming, asin digital farming na magkakatabang nin marhay para madeterminaran kung ano ang kaipuhan na gibuhon para masiguro na marhaya ng produkto sa anihan. Kasabay kayo nakipag-coordinar ng APAW sa Department of Agriculture para magkaigwan ng drought-resistant seeds para ma-distribuer sa mga paraoma sa probinsya kan Albay. Suspendido, asin mahigpit po na ipinagbabawal kan Philippine Coast Guard o PCG ang pagbiyahe sa kadagatan kan mga saradit na lunadang pandagat dahilan sa bagyong Egay. Sa Sea Level Advisory na ipinaluwas kasahapon kan PCG Albay, Catanduanes, Camarines Sur, asin Sorsogon, nakapalaman digdi ang gale warning number 1 kung saan ang saraday na lunadang pandagat na may 250 gross tonnages o mas hababa pa ang daitutugutan na magbiyahe mantang ang mga darakulang vessels na dapat alertado dahil sa langkaw na balod asin makusog na paros. Mientras na epektibo pa ang nasabing abiso ngunyan aldaw mantang mapaluwas nin panibagong abiso in kaso maging marhay ng kamugtakan kang panahon base sa latest na bulletin kan Pag-asa. Ultimong nahiling ang sentro kan asin lokasyon kan bagyong Egay alas 4 ngunya na aga sa distansyang 565 kilometro isteng parte kan Baler, Aurora sa coordinates na 5.3 norte 126.9 este. Dara kay nang kusog din paros na 140 kada ora haran sa sentro Gastenes asin sagkod sa 170 per ora mantang nagihiro westward sa rekas na 15 km per ora. Nakataas man ang signal number 1 sa Camarines Sur, Camarines Norte,
Ibang lugar kan Catanduanes, Albay, Sorsogon asin Masbate. Signal number 2 naman ang northeastern portion kan Catanduanes, arog kan Pandan, Bagamanok, Panganiban, Viga asin Gigmoto. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang sa lado lokal. Mga pasahero, dakol na stranded sa Pierre Canput, Pioduran, Albay. Aramon ta po ang report, hali po kay Jimmy Nasalita. Dakol ang mga stranded na mga pasahero sa Pierre kan Pioduran ngunyan na kansilado ang biyahe Pioduran to Masbate dahilan sa maukol ang dagat ninuli sa route kan panahon na pisar na kabandira ang gale warning. Sa update na ipinabot ngunyan ni MDR Remote Chief Noel Ordoña, as of 5 a.m. ngunyan, iguanin maabot 553 individuals ana sa pantalan kan Pioduran, 56 delivery trucks, 36 light vehicles asin 13 na mga motorsiklo. Sa ngunyan, padagos ang pagdakol pa kan bilang kan mga ini dahilan sa siginaan arabot na naman kan mga bus asin iba pa na mga pribadong mga lunadaan hali sa Manila asin iba pang lugares na mapasiring sa Masbate, automatic stranded gisinda dagdag digdi sa Pierre kan Pioduran. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Andaraga Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council o MDRRMC nagpatanid sa mga Daragenyos na maging preparado asin maikmat may koneksyon sa Tropical Storm Egay na posibleng makaapektar sa munisipyo. Sigon sa Advisory Number 005-2023, maigot ang pinagbabawal ang anuman aktibidad sa mga river channels na konektado sa Bulkan Mayon, partikular na ang konektado sa Miisigali. Dapat man na handa sa pag-evacuar ang mga identified na high-risk barangay sa lahar, partikular ang barangay Kambusay, Malubago, Porsyon kan Salvacion, Colyat, Banyag, asin Alcala. Dapat man napakusugod ang monitoring kan mga barangay Disaster Risk Reduction and Management Council sa mga barangay kan Miisi, Budiao, Banyadero, asin Matnog. Sa indang residentes, mantang naka-aktimar ang LGU Daraga Emergency Operation Center asin MDRRMC Response Cluster. Protocol kan simbahan may kinaraman sa COVID-19. Hinali naman. Kuya pang report kay Al Armario, hali po dyan sa luwas. Inaman kan simbahan Katoliko, ano protocol kan mga nagsimba, asin ang mga pag-restriction man kan mga taga-simbahan. Yan ang o yan pagkatapos na binawi naman ni Presidente Bongbong Marcos ang deklarasyon sa public health emergency sa nasyon. Digdi sa Diocese of Legazpi sa pamayo ni Bishop Joel Bong Bailon, sinabi ni Father Rex Arjona na maski dahil pa man guidelines tan Sabado pa, pinaharali na ang paggamit ng face mask kan mga nagsisimba. Maging sa mga kapadian asin iba pa mga nagserve sa simbahan. Unless na nag-aabo. Alarmario, DCGB. Padagos pang espersos kan Department of Education o DepEd Bicol na mainganyar ang mga estudyante na protehiran ang kapalibutan sa pagikang Youth Environment in Schools Organization o YESO sa programang Kaya kan DCGB. Sinabi ni Dr. Santi Aranya, Information Officer kan DepEd Legazpi Division, na ang YESO nagpuon sa bisa kan DepEd Order Number 72 Series of 2003 kung saan sa inisyatibo kan ahensya asin sa tabang kan DNR na kapag kondusir nin Youth for Environmental Summer Camp kan mga nakaaging taon. Nabilog ang sarong resolusyon tanganing maimplementar sa mga eskwelahan kung paano makatabang ang mga jóvenes sa pag-ataman kan kapalibutan. Sa pagikang YESO, nakapag-organisar ang mga estudyante sa indang mga eskwelahan in grupo o mga
mga clubs na mandato iyon magbalangibog in awareness sa environmental protection. Dagdag pa kan opisyal na ipinag-establisar ang sining na organisasyon tanganing mapangatamanan ang kapalibutan asin ekolohiya. Dagdag paniaran niya nakadakol nin mga aktibidades sa iraram kang ESO, alagad siniguro kan ahensya na day ini makaapektar sa academic learning kan mga estudyante. Dagdag na report hali dyan sa luwas mga barangay sa Legazpi na delikado sa baha asin lahar pinapahanda kan LGU o lokal na gobyerno. Report kay Ans Galer. Mahigot mo niyan ang monitoring kan gobyerno lokal kan Legazpi sa posibleng idarang epekto kan bagyong Egay sa palibot kan syudad, partikular na ang makusog na pag-uuran. Dahilan kini pinagpapreparar ni Alcalde G. Rosal ang gabos sa mga residentes kan mga barangay sa syudad na delikado sa baha, pagrasay nindaga, lahar asin iba pa. Sigon sa alkalde, dapat na preparado ang mga pamilya kan sa indang emergency kits o family go bags in kaso magkaigwan in localized evacuation procedures sa mga barangay kung in kaso man na magkusog ang pag-uuran sa mga maabot na oras. Apera kaiyan, sigot na ipinagbabawal kan alkalde ang paglawod nin mga parasira gamit ang mga saradit na sakayang pandagat dahilan sa posibleng darakulang ukol sa kadagatan. Ipinagbabawal naman ngunyan kan lokal na ehekutibo ang mga water activities sa mga resort siring man ang pagbawal sa hiking, mountaineering, diving asin iba pa para malikayan ang ano pa man na emerhensya. Dagdag na baleta, As Galero, DCGP. Ipinaginomdom sa publiko ni Melda Lotivio, ang dietitian as in nutritionist kan Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHMC na importante ang pagkakanin tama, partikular sa mga nagkakaedad na. Sa programang Radyo Klinika, sinabi ni Lotivio na importante ang pagsunod sa tamang oras kan pagkakaan lalo na sa manilain na pagbabago. Sa lawas, kaipuhanin tamang pag-ataman sa salud sa pagin and healthy lifestyle. Sinabi niya na base sa indang monitoring ang tao na nagkakaedad na nakakapag-experience nin mga physical na pagbabago, siring kan pagbawas in production kan body fluids, pagluya kan senses, siring kan pagdangog, pagnamit asin nagpagdagdag nintimbang ninhuli sa maluyang metabolismo kang lawas. Noon ambitan man ni Lotivio na ang mga taong nagkakaedad nangangaipon in tamang nutrisyon, siring kan mayaman sa calcium, kinakaipuhan man na padagos sa pagkaunin mayaman sa vitamina, siring kan mga prutas, miyantra sa tanganing magiyahan ang lambang saro sa pagkakanin tama. Tinukarman ang modelo kan pinggang Pinoy, tanganing tama ang proportion kan food intake. Ang pinggang Pinoy ang pinakamadali na giya para masiguro na ang pagkakaon nutritious o balanse. Regional Cluster. Iba pa niya itong mga bareta, Coast Guard Bicol, naka-alerto ngunyan darakan bagyong Egay. Uya po ang report kay Joshua Bino. Bilang preparasyon sa posibleng epekto kan bagyong Egay digdi sa Bicol Region, naka-alerto na ang mga personahes kan Coast Guard District Bicol asin sinigurong gabos na kinakaipuan ng mga ekipahe. Iyo ang nakahanda naman. Inalerto na ang deployable response group na iyo ang matuwang sa mga lokal na gobyerno in kaso magkaigwanin pag-evacuar ng mga residentes. Mientras tanto, gabos man ng mga Coast Guard personnel sa manlain-lain ng mga pier sa rehiyon. Iyo ang nasa alert status man ngunyan, tangani maritas na makapagresponde sa anuman ng mga insidente sa kadagatan sa tahaw kan raot ning panahon. Pangapudan kan Coast Guard Bicol sa mga may luludan pandagat, talikayan na muna ang pagpalaot dahilan ta tiglalaoman ang darakulang alon darakan bagyong Egay. Kung matatandaan, isinakatna sa signal number 1 ang nagkaperang probinsya kan rehiyon. Mantang signal number 2 ang nagkaperang porsyon kan Catanduanes darakang nasabing bagyo. Joshua Bino, DCGB. Kababaan volcanic activities na narehistro kan FIVOC sa Bulkan Mayon sa nakalis na 24 oras. Sigon kay FIVOC resident volcanologist Dr. Paul Alanis, naobserbaran sa indang parametros ang 5 na volcanic earthquakes, 158 na rockfall events, asin 4 na pyroclastic density current events. Miyantra sa dahilan sa panagos ng pag-uran, darakan bagyong Egay,
dakulang posibilidad kan lahar flow kun kaya padagos ang pangapudan kan ahensya, partikular sa mga lugar na nasa Miisi, Binaan, Anuling, Kirangay, Maninila, Masarawag, Mulad Bukad, Nasiisi, Mabinit, Matanag, asin Basod channels na mag-ingat asin mantiniron ang pagiging handa dahil sa sitwasyon. Sinabi ni Alanis na delikado ang mga nasa baba kan mga river channels, mantang pigihiling ang posibilidad nin pagpaibakwar. Yantras na padagos ang pagbulos kang lava na may laba na 2.8 kilometro sa Miisigali, asin Bungagali, kasabay ang 600 metros sa Basod Gali, pag-collapse kan lava nin sagkod sa 4 na kilometro hali sa Summit Crater. Report mga tugang hali po dyan sa luwas. Regional Cluster Organization on Public Utilities day mapartisipar sa Tigil Pasada ngunyan. Jomar Bien sa report. Dai ma-participar ang Regional Cluster Organization on Public Utilities in the Bicol Region, asabay ang Talent Transco, Tao Trasco, Kapat Transco, Jodo Tatiro sa pangapudan na jeepney strike o transport strike, ngunya na aldaw kanibang mga grupo hali sa manlain-lain na partikan Pilipinas. Ini ang pigtawan ni Mr. Alex Banyares na pamayok ang mga naunambita na grupo kung saan nakabase digdi sa Primer Distrito ang opisina. Sinabi ni Banyares na Talent Transco, Tao Trasco, Kapan Transco, Yodo Tatiro, pati na ang Regional Cluster Organization ng Public Utilities kan Kabicolan, kung saan ang mga pinagbabiyayan ninda iyo ang Tabaco, Legazpi and vice versa, Pitex, Tucatanduanes and vice versa, Carolina, Panikuasan, Tunaga City and vice versa, Tiwi, Tabaco and vice versa, asin iba pang mga ruta dito sa Kabicolan na pigsasakop kan sa indang transport cooperatives. Daima sabay sa transport strike na pigpapanginotan kanibang mga transport groups sa iba-ibang partikang nasyon sa katuyuan na kontrahon ng Public Utility Vehicle Modernization Program. Pigtawan ni Donnie Banyares na maski na nga ni nakikisimpatiya sinda sa legal na pangapudan na ini alagad ng tutubudan sa indang grupo na igwang ibang paagi para sa inda ining mailuwas asin na mahagadan nin solusyon bako sa paagi kan transport strike. Dahil ang kainipi kasigurar na ang gabos na mga pasahero kan mga nasasakupan nidang ruta na padako sidang magsisirbing ngunyan aldaw sundo sa PETSA 26 na iyong pinagsasabi na magkakaigwa kan transport strike. Yan ang report, Jomar Bien, DCG. Abangan mga tugang sa samuyang pagbabalik, mga local officials pinagirumdom na paghahanda ng bagyong Egay. Sobra 2,000 na bisita, bigla man na matindir sa kadawang zona ni Presidente Marcos Jr. Mga pagkaon na Pinoy isiserbi sa mga ini. Iyan po asin iba pa. Magalipas lang mga tugang kan mga patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express. An oras hatod sa Indokang Climex Forte. Climex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Karimi Milk Tea Bar. Cater the cravings of the tea-happy generation. We serve our premium milk teas, crafted with the traditional Taiwanese brewed tea, blended with our signature Japanese and authentic Asian flavors. Karimi Milk Tea Bar is the first 2D milk tea bar in the Philippines, giving our stores a 2D monochromatic black and white interior look. Very Instagrammable. Karimi Milk Tea Bar, located at the ground floor of Ayala Malls, Legazpi. Come and visit us and enjoy the taste of our signature Japanese and authentic Asia tea flavors. Don't forget Karimi 2D Milk Tea Bar, now at Ayala Malls, Legazpi. This is ang surf bar, new look na! Bula, puti, ha! Power bula! Surf yan, power puti! Surf yan, ang power
OxiClean pa. Presyong wais pa rin. Surf yan! Why choose Divine Word College of Legazpi? What does it have to offer? Divine Word College of Legazpi is a Catholic higher educational institution that embraces the core values of Excellence, professionalism, service, Christ-centeredness, justice, peace, and integrity of creation. Divine Word College of Legazpi ensures that students are properly guided to make the best decisions in their future career. It offers opportunities for students to foster their educational growth and provides quality services that will lead to their success. The schedule of enrollment will be on July 10 to August 11, 2023. The application for admission is now going on. For inquiries, please visit the Admissions, Guidance, and Testing Center. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. What are you waiting for? Enroll now! Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. GB News Express. News Express. GB News Express. Pinagiromdo mga tugang kan Department of the Interior and Local Government o DILG sa pagi ni Secretary Benjamin Abalos Jr. ang gabos na mga gobernador, alkalde as in iba pang local chief executives na maisog nabantayan ang bagyong Egay. Siring man ang pagpautob ng Disaster Preparedness Protocols. Sigon kay Abalos, parte kan responsibilidad kan mga lokal na opisyal ang pagtiripon kan mga lokal na konseho sa laog ng 24 oras para mako ang pinakabagong kamugtakan kan panahon. Apera digdi, pinaggiramdoman kan secretary sa mga local official na patanidan ang mga residentes kay ni dahil nalikayan ang peligrosong lugar, pagbiyahe sa kadagatan, pagdakop nin sira asin pag-swimming kasabay an iba pa. Nasa 2,000 na bisita ang nagkumpirmar kan sa ng attendance sa kaduwang State of the Nation Address ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ngonya na Hulyo 24 inang kinumpirma ni House of Representatives Secretary General Reginald Velasco. Sayang sinabi na kaibahan sa mga nagkumpirmar iyo ang dating presidente ng Pilipinas, arog kina dating presidente Rodrigo Duterte, Gloria Macapagal Arroyo, mantang ngunyan si Kabayan Noli de Castro. Pasanang nagkumpirmar asin siguradong mag-atender na dating presidente kan Pilipinas, katakod kay ni kaibahan sa mga access kan mga matender na bisita ang comfort rooms asin pagkaon sa meriendang Pilipino. Kag kasabay kay ni ang iba pang mga informasyon. Iba pa niya tong mga bareta, mga tugang sa lado lokal, dai aabuton nin sarong oras ang magiging State of the Nation Address ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. dyan hapon. Sigon kay House Speaker Ferdinand Martin Romualdez, base sa iyang informasyon, posibleng abuton nin 45 minutos ang gigibuhon na ulat sa bayan kan Presidente pag-abot man sa laog kan pagtaram ni PBBM, sinabi ni Romualdez. Nawara siyang anuman na detalyes, may kinaaraman digdig. Pero kung babasihan ang inot na taon Administrasyong Marcos, magayon, sigon sa House Speaker, ang dalagan kan ekonomiya dahil sa naging makaskas na pagitaas kang growth domestic products kanasyon. Mientras sa sinabi man ni Speaker Romualdez ngunyan aldao, nakatala na mag-convene ang mga miyembros kan House of Representatives kasabay kan sa inagbagatinde sa ikaduwang sona ni Presidente Marcos. Magayon na State of the Nation Address o SONA bako sa nang report. Pero nagbumuklat asin nangingigkig sigon kay Senador Francis Chis Escudero sa kadawang SONA ni Presidente Marcos Jr.
Sinabi ni Escudero na bakos na ini puro magayon na bareta. Asin dapat haluan manin mapait na katotohanan. Pero sinabi ni Escudero na dapat magalit ang presidente dahil kaya man na akuon kan mga namanwa ng katotohanan. Miyantas nagalao man si Senador JVR Sito na duduunan kan presidente ang pagsulong kan infrastructure development sa nasyon dahil ina nagsulong sa pag-angat kan ekonomiya asin pag-uswag kang nasyon. Sa lado man ni Senador Jingo Estrada, naglaom siyang tutukaron ni Presidente Marcos sa nagkapirang importanteng isyo kan nasyon arog kan job creation, poverty reduction, asin iba pa. Naglalaom si Senate President pro tempore Loren Legarda natuto karon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa iyang ikadawang zona o State of the Nation Address ang mga isyong nakatalaan makakatabang para maiangat ang buhay kan mga Pilipino. Partikular na gustong madangog ni Legarda ang lakdang para sa diretsos na pagbango o diretso na pagbangon kan mga Pilipino gikan sa epekto kan COVID-19 pandemic. Apera digdi gusto man ni Legarda na matukar ni Marcos ang sarong whole of nation approach para sa sarong makusog na environmental sustainability plan lalo na ang Pilipinas saro sa disaster prone sa nasyon o disaster prone na nasyon sa kinaban. Sinabi ni Legarda na midbid ang sa iyang advokasya sa climate change mantang handa siyang magsumiter nin mga propestong lay na magusulong nin inclusive, sustainable and resilient development nagkaperadigdi ang Philippine Ecosystem and Natural Capital Accounting System o PENCAS Act asin ang propestong Blue Economy Act na makatabang na resolberan ang environmental concern kang nasyon. Nagpatanid mga tugang Senador Jingo Estrada sa publiko naman tiniron manggraray ang pagkabantay asin padago sa pagsunod sa health protocol maski binawi na ni Presidente Bongbong Marcos ang State of Public Health Emergency sa nasyon dahil sa COVID-19. Sigon kay Estrada, mantang pigisilibrat ang development na ini sa nasyon kay puan manggiraray na maging maingat ang gabos para masiguro na namamantina ang kaligtasan kang kadaklan. Tirawan doon kan senador na dagos ng pagturos kang nasyon sa COVID-19 dahil dapat na maging rason para magbalik ang mga kaugalian bago ang pandemya. Sinabi ni Estrada na pirming isaisip kan lambang saro ang new normal kung saan dapat naman tinido ang pagiging maingat at responsable sa oral daw na aktibidad. Mientras na sinabi kan senador na ang lakdang kan gobyerno sarong indikasyon kan positibong lakdang sa ginibong paglaban kang nasyon sa pandemya asin ang pagtarabangan kan gobyerno asin kan Pilipinas sa pagbugol kan paglakop kan virus. Dadag pan Estrada ng pagbawi sa State of Public Health Emergency sa COVID-19 nanghulugan ang Pilipinas na sa dalan para sa padagos na pagbangon. Alas 6:37 oras mga tugang sa Pilipinas asin po sa DCGB. Sobra po sa sanggatos katao ang nagadan mantang maabot man sa 200 ang dalugadan sa maabot sa sarong bulan na pag-uran sa Pakistan. Produktong petrolyo posibleng maglangkaw o masiguradong malangkaw sa agang alas 6. Mga sinyales na bako healthy ang sarong tawo sigon sa eksperto. Abangan sa samuyang pagbabalik. GB News Express. GB News Express. Looking for healthy coffee? Here is First Cafe 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Get your daily cup of coffee now and experience the amazing health benefits of First Cafe. Compact with 20 active ingredients. Coffee, non-dairy creamer, stevia, acai berry, green tea, mangosteen, barley, turmeric, grape seeds, moringa, ginseng, agaricus, paragis, spirulina, tongkat ali, cinnamon, guyabano, ginkgo biloba, insulin powder, and vitamin C. First Cafe 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Distributed by Unique Beverages Trading.
Ang First Cafe ay mabibili sa mga sumusunod: TGP Legazpi and TGP Daraga, Legazpi Generic, Legazpi Public Market, Yashana Mall Supermarket, TGP Albay, Ultra Drug Albay, Creams Variety Shop, LCC Mall. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup, gibo sa natural na Lagundi. Plemex, basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup, gibo sa natural na Lagundi. Plemex, basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang, uminabot na sa 101 katawo ang kumpirmadong nagadaan, mantang 180 katawo ang lugadan sa maabot sa sarong bulan na padagos na pag-uuran sa darakulang parte kan Pakistan. Base ni sa report kang National Disaster Management Authority o NDMA kan Pakistan. Base sa nasabing report, pinakadakol ang naristrong nagadaan sa Punjab Province na minabot sa 57, mantang 118 ang mga nalugadan. Dakol na mga harungman ang narehistrong nagkawaragas kasabay kaini. Apera sa probinsya kan Punjab, apektado man ang darakulang syudad sa nasabing nasyon kung saan nagkapera sa mga ini. Nagkamati nin sa 12 oras na daing patod na pag-uuran sa nagkaperang distrito ka nasabing nasyon. Narehistro man ang pasagkod sa 200 mm na volume nin oran. Business News. Business News. Mga tugang, sa giraray po na maitaas ang presyo kan mga produktong petrolyo sa aga Hulyo 26 o 25. Alas 6 nin aga para sa gasolina, nagakawat poon 1.20 sa god 1.70 kada litro. Mantang ang diesel, piglaon man na maitaas man poon 2 sentimos sa god 55 sentimos kada litro. Mientras ang kerosene, piglaon man na maitaas man poon 40 sentimos sa god 60 sentimos kada litro. Ramon tadaw mga tugang ang mga sinyales na bako kang healthy. Sigon po yan sa pag-aadal kan mga eksperto. Mga tugang hali po yan sa istorya
kay News Director Mar de la Cruz. Hali po dyan sa newsroom kan DCGB. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. May sampulong warning signs na bago health yan sa rong tao. Sigun sa health experts, dapat naka-alerto kung igwaman sa mga sinyalis na mamamatian lalo na sa mga 40 anyos pa itaasan edad. Ang mga sinyalis na ini kumpuesto ka mga minasunod, biglang pagniwang na daing daylan o unexplained weight loss, may kalintura maski low-grade fever o high-grade fever, pirming nadidipisilan sa pag-angos o may panic attack, pirming makulog ang tulak, sobrang ubagon ang bitis, pirming pagalon maski nagagkaturog nin 8 oras, dark yellow urine o ihi, unstable personality o nagbabago ang ugali. Ano man ang pagdugo sa lawas asin pirming pigaabo asin pigsisipon. Sa mga nagkakamati o nagkaka-eksperyensya sa 10 na sinyales na nasampit, sinabi ka mga eksperto na tulos magkonsulta sa doktor para mahiling ang sa imong salud. Yan ang health news from Newsbase, Mardela, daing iba. Mga tugang sa kamugtakan kampanahon, araman ta po ang istorya hali kay Ariel Samodio kan Pag-asa DOST. Kanya na sa Julio Ambil Bin Almuela. 2023 saldaw ng Sabado ng pag Tama, si Ariel yata dyan nga nag-report ka sa bago tabi. Sandali lang. Sandali ha. Tama, si Ariel so kaurong ko sa bago eh. Madali lang tabi ha. Madali lang po mga tugang. Tayo adjust na lang madali ha. Ang forecast, ngunya na aldaw. Tabi oras natin, 6:45 din pag-aaga. O yan na po si Ariel sa kamugtakan kampanahon. Update sa bagyong Egay. Ang bagyong Egay, nagkusog pa po ini yung habang ini nasa may Philippine Sea. As of 4 a.m., iniman rin na mataan sa distansyang 565 kilometers east of Baler, Aurora. So, paglay na po, mas naharang sa sentro nag-aabot sa 140 kilometers per hour. Atin may pagbugso kanduro sa nag-aabot sa 170 kilometers per hour. Sa salukuyan na naghiro ini sa direksyon na pasullupan sa rekasman na 15 kilometers per hour. Sa angon niya, nakapandi naman ang tropical cyclone Winsigal number 2 duman sa northeastern portion kang Catanduanes kung sa ininan mga munisipyo kang Pandan, Bagamanok, Panganiban, Biga, asin Gigmoto. Samantala, signal number 1 man ang mga probinsya kang Camarines Norte, Camarines Sur, rest of Catanduanes, Albay, Sorsogon, Masbate, kabali na po dyan ang Burias, asin ang Picao Island. Yan po ang sa tuyang update para sa bagyong Egay. Halo po dito sa DOST Pag-asa, Ariel Samudio. Yan po mga tugang ang latest sa kamugtakan kampanahon. Sa pangaran po ka nagsururat kan Bareta sa panginginot po ni News Director Mario de la Cruz, Jenny Balyaran, Angel Mostaza, sering man po mga tugang ang report kan Mega Force Patrol hali dyan sa luwas sa panginginot po ni Chief Reporter Jimmy Nasalita. Ini po ang GB News Express, GB, garantisadong Bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me at OKK Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. University of Nueva Cáceres is your best bet for student life experience and employability. Hatid ng UNC ang flexible learning modalities, modern facilities, success coach until graduation, at mahusay na student programs para dama mo ang alagang UNC mula enrollment to employment. Pinagtibay ng UNC ang industry at employer partnership.
with professors who are industry practitioners upang masiguro ang mataas na employment at national board exam passing rates. Patunay nito ang UNC alumni at board top-notchers. Be future ready at UNC. Enrollment starts on May 22 in all levels for school year 2023-2024. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Enroll now! Sa anuman na okasyon, masiraman karaon pag may lechon na manamit asin maragsip. Yes! Totoo yan! Kaya ang kaipuhan para sa salo-salo na daing malilingawan, yang matlechon ang partner dyan. Sinda pwedeng bisitahon sa Sentro Kan Ginubatan o sa saindang branch sa Benny Imperial Street, harani sa UST Hospital. Pwede apudan sa cellphone number 0977-169-8084 or 0935-076-7472. Pag lechon na masiram, yang matyan! Ang bagong lasang pinili ng regular beer drinkers, Paraiso Beer Big Honey. Bagong Paraiso Big Honey, citrusy, aromatic at refreshing. Ang tunay na nakakabighaning lasa ng beer. In a blind taste test certified by Octa Research, ang Paraiso Big Honey ay mas nagustuhan ng 6 out of 10 beer drinkers in NCR compared sa ibang beer na may 5% alcohol. Tikman ng mapatunayan, a taste of Paraiso. Drink responsibly. Tikman ang Paraiso Beer. Only 110 pesos SRP for 1 liter. Drink responsibly. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Kalbatan na ka chip technician, bata masiramon so kaanggukan. Piga para iling ko sa biskuit ng pigakaong ko niya. Natawagin niya ako tagari malumoy-lumoy na. Bata tinaunan tagabagang biskuit. Piga para iling ko, natangan niya ako tagari medyo kuha na. Nakaduwa na, nakasaro na ako. Madali, salbata na. Sa bagay, dahil pa man expired din na di. July 28 pa man. Diba? Iling magkimahisin ako sa imo. July 28 pa. Natanongin na ako tagari humil-humil. Pangyari sa maabaka. Expiration date, July 20. Aday pa. Anong pitsangon yan? 24 24. Aday pa man. Aday pa man. Sa biyernes pa. O pwede pa. Aday pa man makaraot ini. An expiration, July 28. Aday pa man. 2023. Aday pa. Pwede pa. Katawin niya ako tamaggarong ang malumoy-lumoy. Ma-expired na pala. Pitsa 28. O, arayo pa man. Pwede pa. Nakasaro nga na akong kwan. Nakasaro nga na akong. Okay. O, bueno. Ay, sandali lang sandali lang po. Good morning, Tabi. Happy 58th birthday kay Maria Carmen Mortega. 29th birthday kay Ray Chavenia Mendina. 29th birthday kay Dayan Nerbes Sid. 43rd birthday kay Cheng Ronda. And 42nd birthday kay Julius Binalya. More birthdays to come. Good health. Sabi ni Ma'am Grace Bonaobra. Okay. Sige po. Aha. Aramon ta daw. Sisay daw ini. Saro da po mga tugang na uniform personnel. Matibay na magdakop nin mga kriminal. Matibay na magdakop nin mga maraot na elementos. Lagad sa likod kay ni. Matibay man siyang magdakop nin puso nin mga daraga. Uning ang akong kamidbi, dating pulis, si Kuya Nes na Belga. Ini matibay talaga ining chief of police. Mga tugang kan sa chief of police. Matibay siyang magsolusyon kan mga krimen. Pero pag abot sa puso kidaraga, maluya siya. Yan aramo. Aramon tada ko sa ini. Diba? Tapos si Kuya Nes nag-retired na. Matibay ini, magdakop kay mga krimen. Pero Kuya Nes, good morning Kuya Nes. Igwadakin sa rong uniform personnel Kuya Nes. Matibay naman matibay sa aksyon, mandakop nin mga kriminal,
Matibay man magdakop ki puso kidaraga. Nangyari sa maabaga. Ramon tadawag istorya. Joshua, good morning. Oha, good morning, DP. Good morning sa mga paraantabay. Oha, si Isay daw. Ining sarong uniform personnel. Nakadistino digdi sa probinsya kan Albay. Apwera sa matibay mandakop nin kriminal. Matibay man mandakop nin puso kan mga daraga. Ay, the best man. Ata na alagad DP ang problema. Dahil inininpili. Pati may agom, tigsisigay-sigayan pa. Ang balitang ito ay masama. Huwag tularan. Ting, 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 ting. Ang mga magulang ay pinapayuhan na patnubayan ang kanilang mga anak sa pakikinig sa segment na ito. Ting, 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 ting. Ano ba yan? Matindi yun. Eat all you can. Ang fight terminipale. At ano? Eat all you can. Eat all you can? Magastusan sa kagimaray. Magastusan sa marikan dyan. Ata na. Oo. Daing supo. Bako sa karaw, Diyos ba? Ang pambababae, magasto? Iyo baga. Bakong iyo? Lalo ko. Inda lang. Ay, nagsimbag ka na. Huwag na pagbawi. Iyo baga ngayon. Sabi kan, ikaw akong pig-advise na amigo. Nagagad sang advice ako. Ara mo nga niya ako pare, tangani ng payo mo bako perming malibong. Ang payo mo perming mahayahay. Nganing mabawasan pagiging high blood mo sa ago mo buda sa pamilya mo. Dit sa nang hapot dagit ka. Pondohon mo ang kapilyuhan mo sa buhay. Ang sa imong financial, mapapaduman gabo sa pamilya mo bako sa konsisay man. Yung nga niya palita, magastuso. Sinabi na, ika nagibok ka yan, ika makakatapos ka yan. Nya paano na nga pa sa pagpa-eskwela ko, taraman mo, natapos na ka mo. Bako mo ng obligasyon, tamabago ka na. Di ba? Bako ngayon, Joshua? Tama. Tama. Di ba? Ili nga. Ano nangyari? Pati palang sumay agumpig didakop kan salbatan ng ini. Ata na BP. Na sigun sa kwan, sigun sa endang regulasyon, bawal ang immoralidad. Maski sa government service, bawal ang immoralidad. Diba? Maski sa pribado, bawal ang immoralidad. Daing supog, magparachat asin text sa mga nakukurso na dahan. Ay, nako. Salbay naka-assign ini? Sige sa probinsya kan Albay. Probinsya? Ngun yan. Pag nadadara na BP, sa maray na huron-huron ang babae, kapag nening si sir, kan lugar, kung sa insinta pwedeng magtagpuan, pakusog ang buot, porque harayo ang pamilya. Ata nang dakol ang kaseributan BP sa parigo. Kaya mampal, kung harayo, kung ang sayang, kung siya di pamilya ng tao, dapat manultol siya. Dapat gabos nga ni maging modelo siya kan sa iyang mga aki sa pag-abot ng mga ilaw, di ba? Magrayo o magranay dapat tultol. Kung may kapilyuhan ka sa buhay, para ka maging modelo kan mga aki mukaan sa maabot na panahon. Paano ka masaway? Paano ka kayan, di ba? Ata na nga ning dakol ang dapat resolvera na krimen. Si Paliman ang iinot na di dako. Mga babae, pakaray nga sabi kan sualap pamili nga dako da ang sildo, pero nga yan minaabuso. Yan problema. Tamili duminarakula ng sweldo, nagari na ka-receive na kung ano-ano. Kaya kung ko na magyaman, katamtaman sa nang buhay, kung may kwarta ka na, mas kung nagka-receivean mo, di ba? Tama baga? Bako sa nabagayang minahiro ng Pino. Tagari na perming nalalansaha. Pag nakakahiling dipig magayon gayon. Gari permi nakanamit ki suka. Gari baga sa ulod na iasinan. Gari alulunting piputulan. Sige ang pirik-pitik. Sarawayo na. Formal sa nangani ngaya, sir. Imbis na pagsaladuhan ki babae. Sa ilugod natatakot na. Kapag ito para kontak na sa napirme, kay ninipale. Nailing mo na.
Maray kun mas nga ni daraga ang pigkontak niya bako maray tamay agom siya. Ilalo na kun ang sayang natitripan may aguman. Double dead. Double dead. Rematika. At natipisin. Ayun nga, at arogo niya si Kuya Nes. Si Kuya Nes. Retired na garing na pulis. So sabi niya, agree nga niya, tama ka dyan. Diba? O kaya arogo niya si... Matibay ang Willen. performance kayo ni nag-chief of police sa tabako. Gabos kayo ng naging chief of police. Monitor ko ang performance kayo. Matibay ini. Yan ang dapat tangarogan. Oh, di ba? Pag-abot sa babae, maluya siya. Maluya siya dyan. Tada nanggugusto testimony kayo ni duman sa kwan. So ginibubagang Pentecost. Magayon nonon. Magayon ang testimony niya. Kaya saludo ako sa lalaking ini. Inan dapat ng mga pangarugan. Yeah. Ikaw man Okay. talaga si mga maluya sa babae, arog ta. Aw, kita pala, maluya man kita dyan. Naruduman ko pala. Purot malingawan. Maluya man palang kita dyan. Maluya man palang kita. Ako, maluya ako dyan. Ako man. Di ba? Oh, sige. Paano na? Ano Paano na? na? Welcome sa serye kan Diripensahan. Oh, pero kung gusto nyo na magreklamo, aram mo kung may mga babae na medyo naapektaran, pwede ning ireklamo sa pamayukan kaninda, sa CEO ninda. Pwede. Oh, ang solusyon pa lang ka ang tabi. Ang solusyon pa lang kay ang tabi, Diyos ba sabi ni Kuya Nes, dapat mag-agum kang magayon. Sabi niya, nag-agum mo niya sa nako kimagayon, nga niya, magparakalat-kalat. Tama, iyon nanggad, pareho nanggad sa pag-iisip ng duwa. Tama. Ano yung magkaka? Ang minagam akong magayon, nga niya, magpara problema. Yes. Ano yun eh, Diyos ba? Official ini? Official? Ah. Malakay sabi kan Google update. Pero dakulak man ngayon sweldo. Sabi ni kanamigo ta, mag-ingat ka ngayon, taba ka ngayon ma-completely finished siya. Iyo baga. Iyo baga. Iyo baga. Ay, nako. Okay? Okay. Sabi ni Rondon, bako kaman ngayon bako kaman ngayon maluya dyan. Awan, latosong kon si Rondon na gari nagkukontra ka kan uroron tango niya na. Gari nagkukontra ka. Official ini, di ranggo. Official. Agapos mambaga may ranggo yan, di ba? Oo. Kundi official siya. Puro alangkaw na. Alangkaw na ang posisyon niya. Aha. Then sweldo niya, kan gari sobra naman ngaya 40 hanggang 50. Pwede na. Talaga duwa-duwa na nga ni. Nali mo na yan. Ay, nako. Sige. Oha! Joshua Dina, dito GB. Ang gawaing ito ay masama, huwag tularan. Ting, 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 ting. Tinger Jing, pasok mo. No. Baretang Kulapnit! Joshua baya nga dakol ka na o kudaan day ka magtarab na maluya ka sa girl. Ata na. May mas mao rag na solusyon dyan. Umagum ka munin makatakot. Iba man ang... Ako, kumensido na ko doon sinabi ni Kuya Nes na tama sa decision, magagam kami kimagayon para di magparakalat-kalat. Unay man si dating kagawad dito balon, suggestion niya, iba man, umagumdang, makatakot. Bago lang siguro makatakot, amigo, dapat maisog. Aber daw. Magum ka kimaisog, rematic ka. Kami lang dapat ang maluya sa girl. Ay, si Rondon, sabi ni Rondon, kami lang ngayon talaga ang dapat maluya sa girl. Sinabi mo, B. Ako, kumbinsido ako sa ibang maluya ka talaga sa girl. Ay, nako, mga tugang alas 7 na ugaring, taod-taod mga tugang sa tuyang pagbabalik sa aramon niya, sa programang Anhapot. Pag-restoryahan tatabihan mga issues
Tuya tabing kapalibutan. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Mga isyu, mga tugang sa tuya tabing kapalibutan, may kinaraman sa mga issues na nakaapektar po sa tuyang buhay, asin sa tuyang oral daw na pag-iingat sa kinabana ini. Okay, lahing tulume. Yan, mga lahing tulume na sabi niya. Sabi kang paradangog. Bueno, mga tugang, mabalik pa ako 7:30 sa programa nga napot sa DCGB. Baka may mga makaurong kita tod-tod pag himay-himayon ta daw ini na pagkatanggal mga tugang kang kuan. Public health and emergency status tabi dahilan sa COVID-19. Wala na. Bako na siya parte kan emergency sa tuyang nasyon. May ma-interview kita taga DOH. Buda iba pa. Ano sa indo mga tugang na gustong madangog sa sunakan sa tuyang presidente. Yan po yan mga bandang between 3 to 4 o mga 4 o'clock kayo. Ang suna po ni presidente. Magdangog ka mo Magdangog tabi ka mo sa suna ni Presidente Bongbong Marcos. Tayan ang sa tuyang hapot sa indo sa Martes. Ano ang reaksyon nindo sa suna po mga tugang kan sa tuyang presidente? Kaya mas maray na magdangog po kita bilang mga syudadano, obligasyon makakon kitang magdangog sa ipapahayag kan presidente. Okay? Salamat kan sa inyong pagantabay. Goodbye. God is good all the time. Tapos na ang programa, Lakaw. Padagos pong ihiras ang pagkamuot sa kapwa. Without you, if the love was gone, everything is nothing if you got no one and you just walk in the night. Nay, supli niyo po. Ito na lang ba? May check-up ako. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa Plus Services. May scheduled libreng konsulta with our partner doctors. Malaking tipid. Hi!